Nga wa sisi niwe kola mana itu chinga ke chonsi he chumengi ma niko tuwa beire toku mwakera nyasa nga biyomone kiagera tuwa chage toku mwako no moya na aso mwako yo moya omoneno beire omoya asitore na ando tuchakiri omwaka wechiri bubere na wansa meronge bere no yomo Igo niko toku mwere nyasa nga biyomono ase chumien tuwa chaka 10 days of prayer ekero toku mobori omonene na kumotebia nga biyomono na kubuamano kumanyanga ekerenga kia igo chasitore muna mwanya bantongire kieke togenda kiagera guchaga tore MCM koreta umuroberi asinchire yabene kigma ase tokolgireria nga ninki kerekerenga kyomonane gucha asubugma weto gongo kwaligania wanche epechi ito follow gawo na boyo subscribe to our YouTube channel elinde egende kumanya mangana una akorokana na kuna gukolekana chise mo kyonse chise aso muroberi o korokonga anza na bwana Echume ni goto koletera pindi ke asomo no bwe swae yo ngarauka na bwana na boy gonko ko manyanga ni goto ra chake chinsa ikomne mo chama ambye jinsa mo cheto chia Kenya weka chinsa ibere chiamo baso kerali tuko olie chuma ne chinsa ikomne mo weka chinsa ibere chia kerali tuko olie chuma imeyaba gusi Global Radio omoro bye ko ngarauka na bwana ikero kwa bukire mambya ngaki okomoterio monene ngo sabore oso kubuka ngachwa kuborange time kwagenda litukolia oliera ande kuirana ayimono anza na bwana no murobelio ko kubona rauka na bwana imeyaba kusi Global Radio na samange ngo teganyore app yito na Google Play Store dikeria taba gusinyore app yito yaba kusi Global Radio na baigo ase Apple Store ya Apple lindo nya ka bago konyora nande ko gote bingi ndongere tu amenta bwangwe kera oso ase Apple Music bono na bago konyora radio ya ubwanje te yaba kusi Global Radio ande te yo bono to tali gotoka asinga njuyo kuwekera asinchire ya bene kigma omwako twa chakire in style to boninga tu tumumaega make sure ngano bwate app yito lindo ande go to bwate kira chinga kibuna mangana bwateka ngo kolete na tole pindi mingi na kubwamano bono mbuche tole mbaka so gotoka to manyenga ebirenga ebya ombiribi na kyoko to nyora na ria ya kwale ko ganya oyukurwa bagusi Global Radio asa mange bagusi Global Radio komgo gote byanga omwako omuya na chaka no monene na boy go munyole chinga kichonsi kiagera nero do tonyo weka chinga kicho sisiniwa